Kujo pungsa khang jai. Chajak khe video viral khai mano. Bahai tong khajang takhuk tai bukhuk song, kha khaio jotono kaham tongna. Haino hai nong bagwi video kwtal tubui phaiphikha. Norok tini video thumbnail nukbai sai mankha tini video topic tamo. Total video topic duita. Number one, nana bwrwi khoroksa tabuk Tripura o market trending o choli tongo social media o. Number two, chwla bwrwi malai manjakmani bongni alka chwla bwrwi tongtwtwi pharingkhe tini video phaising chwng thalaisino. Jodi norok ani video nai chajak khe video no like khaidi tei ani channel no subscribe khaidi. Pharingkhe puila nana bwrwini video nailaino, tapore bui bini comment o tamo hwnwi swilaikhai, bini bagwi tamo salaikhai abo ang nokno pori khwnarwno, tapore ang ani phaisingtwi thaisa thainwi bini bagwi kok kahamrok sawano. Hello, bayasong. Ani bwkhang kalamani kwchak colour. Bwsa jaga sabai de. Chajak khe norok comment khai mano. Chajak khe ani video viral khai mano. Norok jotono nai tong mano. Chajak khai norok jotono nai tong mano takhuk bukhuk song. Tai tamno uansuk tong norok, like khai rwdi o video no, tai bini bagwi comment khaidi o video o, tai bini video no share khai rwdi, viral khai rwdi. Tamni hwnkhe bo nijini sai tongo, bini video no norok chajak khe ba share khai mano, viral khai mano hai diba. Hinkhe norok bini video no share tei viral khai rwlaidi. Phaikhe bini tei kaisa video nai nailaidi norok. Kujo pungsa khang jai, chang jai, sing jai bu. Bijha sala, sita langmani. Mwkhra mwkhang. Thui. Papa, o nana omtwi tongmung bagwi bo viral wngtwi Tripura o kakumo Reang phone se amswk viral wngkhano. Bini flat bai je o nana tabuk viral wng tongma hai Tripura o. Bo nijino bini video no chajak khe viral khaidi, comment khaidi sai se bo ta khe bo niji niji haino hai taisa jolijagwi nono gisum rwno swi mwkhang mwkhra mwkhra rok hinwi kutuk tongkha pharingkhe bini video ni comment o bui tam salaikha bini bagwi abo ta ang nokno pori khwnarwno. Ek number comment, nana khwnai kwkhwrang colour khaya koda, ang bo sakha bwle nono rang riwano hwnwi. Yapha da sini yapha mwkhango rwkhe chapa da marno sitramani. Sabono bo sakha, nwng khe bwswk se naithok. Tamo nwng kisa kobor da? Kutul di please, Instagram ni selungo nono. Nana nini kok bujiya hai phano khorang khwnatogo. Are nwng bo asta musuk bwrwi se, sokthaya bwlai sitra mani se wakma hai wng tongkha, naila thwina se nai tongkha. Taibo kwbangma comment tongo, abo ang next video pori khwnarwsino, phaikhe tabuk ani phaisingtwi bini bagwi thaisa thainwi kok salaiano. Manai mwchangliya, bwrwichwk se wng tongkha, boyas se wng tongkha, mwchangliya, omo hai tongmung rok tongwi, omo hai khe video rok khai social media o nangkhe khaidi kaham khe, mane omo hai khe rok khai tong mwchangliya no, mane omo hai hinwi chwng saphano, tamo hwn sasinai chwng jeswk phano sadi, bo tai rwnglak abo chwng jeswk sao bo aswkno barnai, chwng bini bai kaham sai bo bomtwi wngnai, hamya sai bomtwi wngnai, abono bono sai to kuno lab kwrwi hai diba. Mane bini bo kaisa sok tongo, bwrwichwk phano sok tongo je bomtwi khe video khaina bwswk. Hinkhe ba tamo sasinai khai khe ba khaito hai da. Bini life bini cha bini rang bai chai tongo, bini rang bai tong tongo hai diba, bini bo kaisa sok tongo. A sokno pura khai tongo bobo, hinkhe to bono bo omtwi rok sano to kwlaiya je nwng video khaya phone chugo video rok ta khaidi, Insta rogo video ta khaidi rok hinwi to samo to chaya bo. Mane bini bo kaisa sok tongo, bo ba sokno khaina bwswk khe khaito hai da. Mane bobo chwngno kaisa entertain no khai bwle chwng selai phuru bini video naikhe to mane motamuti to aram nango bini athar pathar nangnwi kok samarok nai to aram nango khe tai to kunu sajaknai kwrwi bini bagwi mane comment o hwn swidi bini bagwi mane funny rok swidi tobo omtwi khe hamya rok aswk ta swilidi ta hai diba hinkhe phari tini second topic phai chwng thalaisino. Borokni alka hamjakmani chwla bwrwi tongwi phano borok tongmung sitra tongwi manjakha paran borok bai, hinkhe obono tei takhuk khoroksa tam sakha, norok a video nai naidi. Mwkhang phunuk rwdi. Bwkhanai si rasi di. Ese rasi de. Bwkhanai si rasi de. Nwng bai ang bai tongwi phailaijak. Duri huste. Do, nwng bwrwi no si khwnai radi phu, khwnai radi phu, mwkhang phunuk di phu, hi lachima swngsa rwlai bwlwi na lachimani rwlai o. I bo chao. Abono oro kisa chaya tongkho, main chaya tongkho, tei kisa chaya tongkho. Nirok chwla no bo camera bwskango nukjaro nang, nukjaro ni nango. Bono bo phwrwng nango, bono bo sasona nango. Bwrwi no masa wngma bai wngya. Nirok chwla no yakai rwlangkha, bo tei alka no bo khaiphinai. Chwla ni bo chaya tongo. Chwlano bo ma bujoknai, ma bunai, jekono ma khainai, ma khaithanai, ma khainai. Bwrwi loge rok khe chwla ba wngo hai bai yani ade. Chwlano bo sason ma nanai, bwrwino bo ma nanai. Tak chwlano kaisa, bwrwino kaisa nwng lachimani rowui le twma manai ba. Chwlano ma bujoknai, bwrwino ma bujoknai. Bwrwino kaisa khaina bai wngya. Chwlano utoi phiri camera bwskango. Bwrwi kaisa hini tmo. Nwng bwrwino toi phila kaham kok. Chwlano bo toi phiri. Chwlano bo sason khai di. Sason khai hwnkhe bo tei alka bai wngwi phinai. Tei alka jaga bo chwla bo suprui phinai. Bwrwi kaisa supruya. Chwla bo supru, bwrwi bo supru ani kwnwi no ma khainai. Ao thik no takhuk kok bo je chwlano mane bwrwino simi sasti ringya, chwlano bo sasti ma rwnai. Rule jotoni bagwi no equal, tam chwla tam bwrwi chaya khai khe jotono sasti manai he diba. Bwrwino simi to nom hai khe sasti ri wngya bwle chwlano bo sasti ri nungnai. Bwrwino camera bwskango phunukma hino chwlano bwskango phunuknai he diba. Mane bwrwino simi omai khai chukya chwlano bo khaino karon khe oro bwrwini simi ya bwle dos chwlani bo dos he diba. Nwng tini se o chwlano yakar hoka, phiyogwi hoka bo kubuni dino, alka dino bo haino hai tei masa bwrwi bai omo khe tonglainai hinkhe abono sao chwlano bo sikha rwna nango bwrwino simi ya hinkhe tai to kunu sajaknai kwrwi. Norok tamo sana muchung comment o sai mano khe tini bagwi video aswkno je nai tongno hambai.